Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Amerika'da Green Card alma yöntemlerinden birisi olan EB3 Green Card sürecinden bahsetmek istiyorum. Aslında Amerika'da Green Card bildiğiniz üzere daha çok çekilişle alınan bir şey gibi biliniyor. Ancak Amerika'da Green Card almanın hem aile üzerinden hem iş üzerinden birçok yöntemi var. Bunlardan son zamanlarda en çok bahsedilen ise EB3 Green Card yöntemi. EB3 Green Card süreci temelde Amerikalı bir şirketin ihtiyacı olan bir pozisyonda bir Amerikalıyı bulamadığı takdirde yabancı birisine sponsor olarak Green Card almasıdır. Bu videoda sizlere EB3 sürecinin detaylarından bahsetmek istiyorum. EB3 başvurusu yapabilmek için şirkette aranan aslında çok fazla bir şart yok. Önemli olan şirketin size iyi niyetli bir iş teklifinde bulunmuş olması ve bu işle alakalı olaraktan bir yıllık maaşını ödeyebileceğini şirketin göstermesi gerekiyor. Peki hangi pozisyonlarda EB3 sponsorluğu gerçekleştirilebilir? Bununla alakalı bir kısıtlama yok. Ancak EB3 sponsorluk altında 3 farklı kategori olduğundan bahsedebiliriz. Bunlardan birincisi professional dediğimiz en az üniversite eğitimi gerektiren pozisyonlar. İkincisi skilled pozisyon dediğimiz en az 2 yıllık iş tecrübesi gerektiren pozisyonlar. Üçüncüsü ise unskilled yani 2 yılın altında bir iş tecrübesi veya hiçbir şart gerektirmeyen pozisyonlar olarak tanımlanabilir. Bunlardan hangisini seçeceğiniz aslında sürecin olumlu veya olumsuz olmasını etkilemiyor. İster skilled olsun, ister unskilled olsun veya professional olsun bunların hepsi başarılı olarak sonuçlanabilir ve EB3 Green Card başvurusu gerçekleştirebilirsiniz. Bu süreç temelde 3 aşamadan oluşuyor. Bunlardan birincisi Perm veya Labor Certification dediğimiz aslında çalışma sertifikası manasına gelen bir ön onay süreci. İkinci aşama ise I-140 başvurusu dediğimiz bir göçmenlik dilekçesi. Üçüncü aşama ise artık Green Card'a geçiş başvurusu şeklinde isimlendirebiliriz. Bu aşamanın detaylarına girmeden önce bu süreç isterseniz Amerika içerisinde, isterseniz Türkiye'de gerçekleştirilebilir. Amerika içerisinde bu süreci takip etmek istiyorsanız bu süreci başlatmış olmanın size Amerika'da bir kalma hakkı vermediğini, farklı bir statüde bu sürecin 3. aşamasına kadar Amerika'da statünüzü korumanız gerektiğine değinmemiz lazım. Eğer bu süreci Amerika dışında, örneğin Türkiye'de beklemek istiyorsanız süreci tamamlanana kadar yani aslında göçmen vizeniz basılana kadar Türkiye'de beklemeniz ve daha sonrasında Amerika'ya giriş yaptıktan sonra Green Card'ınızı alabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ilk aşama yani Labor Certification aşamasının detaylarından bahsedelim. Bu aşamada şirketin ihtiyacı olan pozisyonun detaylarını netleştirip daha sonrasında Çalışma Bakanlığı'na PWD yani maaşın belirlenmesiyle ilgili başvurunun gerçekleştirilmesi gerekiyor. Çalışma Bakanlığı bu başvuruda sizin ihtiyacınız olan pozisyonun detaylarını ve bu pozisyonla alakalı aradığınız şartlara bakaraktan bir maaş skalası belirliyor. Sizin bu maaşı minimum maaş olarak çalışana teklif etmeniz gerekiyor. Bu sürecin ortalama 6-8 ay sürdüğünü söyleyebiliriz. Bu aşamadan sonra artık pozisyon ve pozisyonla alakalı minimum ödenmesi gereken maaş belirlenmiş oluyor ve bir reklam süreci başlıyor. Bu reklam süreci aslında bu Green Card sürecinin doğasını gerektiren yani bu şirketin bu pozisyonda bir Amerikalı bulamadığını marketi test ederek ölçmesidir. Bu reklam sürecinde kanunun öngördüğü gazetelere, web sitesine, radyo gibi yerlere reklam vererekten marketi test etmeniz ve bu pozisyon için istekli, uygun bir Amerikalı var mı yok mu bakmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde bu pozisyon için herhangi bir başvuru gelmezse veya gelen başvuruların bu pozisyonun şartlarını karşılamadığını görürseniz o zaman bir sonraki aşama olan Labor Certification başvurusunu yani çalışma sertifikası başvurusunu gerçekleştirebilirsiniz. Bu reklam sürecinin değerlendirme süreciyle birlikte ortalama 2-3 ay sürdüğünü söyleyebiliriz. Bu aşamalar kat edildikten sonra artık Labor Certification başvurusunu gerçekleştirebilirsiniz. Labor Certification formunda şirketin bilgileri, başvuru yapılacak pozisyonun detayları, şartları ve başvuru yapılacak adayın özgeçmişini aslında bir nevi listelemiş oluyorsunuz. Bu başvuruyla birlikte aslında bir sonraki göçmenlik dilekçesi için bir ön onay talebi gerçekleştirilmiş oluyor. Bu süre ise ortalama 6 ile 8 ay arasında sürebiliyor. Eğer bu başvuruda sorgulama dediğimiz audit gelirse bu süreç biraz daha uzayabilir. Auditten kasıt aslında bu zamana kadar yaptığınız çalışmalarla alakalı olaraktan bir kontrol sistemi diyebiliriz. Yani yaptığınız reklamların kopyasını gönderin, bakalım her şey doğru yapılmış bir şeklinde. Bu şekilde Labor Certification'dan ön onay alındıktan sonra artık ikinci aşama yani I-140 aşamasına geçiş yapılabilir. I-140 aşaması aslında şirketin finansallarının teyit edildiği, yani bu pozisyon için gerekli maaşın ödenip ödenemeyeceğinin tespit edildiği ve bu pozisyonla alakalı aranan şartların başvuru yapılan kişide olup olmadığının tespitinin yapıldığı bir aşama. Buna göçmenlik dilekçesi de diyebiliriz. Bu başvuruda
İlkine nazaran aslında premium processing yani hızlı işlem imkanı var. Normalde bu başvuru 6 ayda sonuçlanabilecekken hızlandırma işlemiyle 15 gün içerisinde sonuç alabilirsiniz. Bu iki aşama gerçekleştirdikten sonra artık 3. aşama yani Green Card'a geçiş başvurusu gerçekleştiriliyor. Burada bir ayrım var. Eğer siz Amerika içerisindeyseniz bu süreci I-485 dediğimiz Adjustment of Status yani statü değişimi başvurusuyla, eğer Amerika dışındaysanız ilgili ülkedeki Amerikan konsolosluğu tarafından konsolosluk süreci olarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu süreç I-485 başvurusu eğer o günkü şartlarda o ay vize numaraları available yani halihazırda uygunsa I-140 aşamasıyla birlikte concurrent filing yani eş başvuru şeklinde gerçekleştirilebilir. Eğer o günkü şartlarda vize numaraları yeterli değilse I-140'ın onayını alıp o vize numaralarının uygun olmasını beklemek gerekiyor. Bu uygunluk ne demek? Aslında sizin Labor Certification yani çalışma sertifikası başvuru yaptığınız tarih, o ayki yayınlanan vize bültenindeki verilen tarihlerden önce ise bu şekilde 485 başvurusunu gönderebilirsiniz. Bu üçüncü aşama başvurusunu Amerika içerisinde I-485 başvurusu olarak gerçekleştiriyorsanız bunun sağladığı ek bir imkan daha var. Çalışma izni ve seyahat izni başvurusunu da bu başvuruyla birlikte gönderebiliyorsunuz. Yani aslında Green Card'ı beklerken bir yandan bu süre zarfında çalışmanızı sağlayacak çalışma izni elde edebilir ve seyahat izni alaraktan seyahat etmeye başlayabilirsiniz. Son zamanlarda çalışma izninin ortalama 1 ile 4 ay arasında geldiğini ama seyahat izninin ise uzun sürdüğünü 8-12 ayı bulduğunu söyleyebiliriz. Toplamda bu üçüncü aşamanın kendi içerisinde 8 ile 16 ay arasında sürdüğünü söyleyebiliriz. Bu süreleri ortalama verip her ay değiştiğini söylemek mümkün. Onun için bu sürelere tamamen bağlayıcı olarak yaklaşmayıp o günün şartlarında vize bülteni inceleyerekten veya uzman bir avukata danışaraktan ortalama süreleri sorabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde süreci özetledikten sonra bu süreçle ilgili en çok sorulan sorulardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, ben bu süreçle alakalı olarak bir sponsorluk teklifi aldım. Peki ailem bundan faydalanabilir mi? Evet, aileniz bu başvuru sürecinden faydalanabilir. Eşler ve 21 yaşından küçük çocuklarınız sizinle birlikte Green Card alabilir. Peki şu an bekarım, süreç içerisinde evlensem bu sürece eşim dahil olabilir mi? Eğer 3. aşama başvurusu gerçekleşmeden önce bu evlilik gerçekleşiyorsa eşiniz de bu sürece dahil olup sizinle birlikte Green Card alabilir. İkinci en çok sorulan soru ise bu başvuru yapılacak şirketlerle alakalı bir aranan şart var mı? Örneğin şu kadar yıldır aktif olması veya şu kadar çalışan şartı veya bu kadar ciro şartı var mı? Temelde kanunda herhangi bir şekilde bu şart belirtilmiyor. Önemli olan yapılan bu iş teklifinin iyi niyetli ve gerçek bir pozisyon olması. İkinci şart olarak da şirketin bu pozisyon için gerekli maaşı ödeyebileceğini gösterebilmesi. Peki bu maaşı nasıl ödeyebileceğini gösteriyor? Şirketin en güncel vergi beyannamesi veya finansal tablolarını inceleyerekten bu şirketin bu sponsorluk için uygun olup olmadığını analiz edebiliriz. Sıkça sorulan bir diğer soru ise peki bu şartları sağladığı takdirde bir akrabamızın şirketi bize sponsor olabilir mi? Kanunda akrabanın sponsor olmasını engelleyen herhangi bir madde yok. Ama başvuru formunda bu şirketle herhangi bir akrabalık bağınız olup olmadığı sorgulanıyor. Ve bunun neticesinde buna evet derseniz bu iş teklifinin iyi niyetli ve gerçekten ihtiyaç olan bir pozisyon olup olmadığı sorgulanmış oluyor. Ve ondan dolayı biz genelde akraba ilişki olan şirketlerden sponsorluk başvurusu yapmayı çok fazla tavsiye etmiyoruz. Son olarak en çok merak edilen sorulardan bir tanesi ise bu süreci Amerika'da geçirmek istiyorsam turist vizesiyle gelip başvuru yapabilir miyim? Aslında EB3 bahsettiğim üzere bir süreç, sadece tek bir başvuru değil. Bu süreci Amerika içerisinde geçirecekseniz, turist vizesiyle Amerika'ya geldikten sonra sadece 6 aylık bir süreniz olduğundan dolayı ek olaraktan farklı bir statüye geçiş yapıp EB3 sürecinden en azından 485 başvurusunu yani statü değişikliği başvurusunu yapana kadar farklı bir statüde, örneğin öğrenci statüsünde, E2 yatırımcı vizesi statüsünde bu süreyi Amerika'da geçirmeniz gerekiyor. Bu videoda EB3 sürecinin şartlarından, sürecin işleyişinden ve sıkça sorulan sorulardan bahsettik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımızı takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu ve benzeri konularda farklı sorularınız varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.